أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: الفصل الأول في شرح الطعام. Pasal yang pertama dari 10 pasal pada menyatakan penyakit yang di dalam hati, yaitu gemar dan suka makan. Ketujuh, memakan. Pokoknya muntungnya tuh kadaranai, kada nasi cemilan, gula batu, wadai, coli guring, hanyar ampih. Ketujuh, memakan, melampaui daripada batas. Adapun syarahut ta'am, yakni sangat gemar kepada makanan dan melebihi kanyang daripada adat dan membanyakakan pada makanan, maka dicela oleh syarak dan agama. Seperti firman Allah Subhanahu wa ta'ala, dalilnya: Ya bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Wahai anak Adam, manusia semuanya, laki-laki perempuan, ambil oleh kamu perhiasan kamu, yakni baju, pada tiap-tiap masjid, yakni ketika hendak sholat. Bebagus-bagus, bebaik-baik, bebungas-bungas, dan makan oleh kamu akan makanan, dan minum oleh kamu akan minuman. Silahkan makan, silahkan minum, cuma dan jangan kamu berlebih-lebihan pada makan dan minum itu. Karena bahwasanya Allah Ta'ala, bahwa tiada Allah kasih akan orang yang berlebih-lebihan pada makanan dan minuman itu. Syahdan, seyogianya hendaklah engkau kurangi akan makan dan minum itu sekira-kira, jangan sangat anyang. Kalau kau lagi berdiri, sekenceng habis. Karena yang demikian itu dituntut oleh syarak dan dipuji akan dia oleh syarak dan agama. Agama menyuruh makan, tapi jangan banyak. Kulu, makan. Kalau kawa berjamaah, bekerubut. Karena orang makan bekerubut tuh kada dihisap. Minat thayyibat, min, jangan gancang, litaba'il, sadang-sadangnya aja. Gancang makan baca piring. At-thayyibat, halal dan cocok selera. Kulu minat thayyibat, bila kaya itu makan kada gancang, nang dimakan halal, cocok lawan selera. Wa'malu shaliha, baru kita rajin beramal beribadat. Jadi orang pongoler beribadat di antara sababnya gancang makan.
logika, ya kan? Amun gancang makan tuh gancang juga bagawi, insyaallah nih. Ini logika, pakai akal nih. Kan semakin banyak peluru tenaga nih, aturannya semakin apa? Gancang. Tapi ujar agama, semakin banyak makan semakin pengoler. Bensin balabihan lalu eta sumpal. Kababanyakan mesi lalu tasumpal filter apa? Filter, nah filter aja kok. Lalu kada kawa lagi busak-busaknya kendaraan. Kababanyakan. Nah jadi pikiran tuh kada lain neguring. Bila sudah kencang makan, pokoknya kambing separuh awak, nasi sekenceng, hantup. Mbah tuh bang, berpikir neguring lagi. Suruh aja beribadat, pengoler pada awak seterek. Adalah awaknya gancang, tapi pengoler beribadat. Nah jadi orang supaya minta doa nih guru, ulun minta doa nah supaya rajin beribadat guruin apa amalannya. Jangan tapi banyak makan. Jangan tapi bahkan aja juga cuma jangan banyak. Itu Al-Quran tadi menyuruh. Kemudian lagi karena sabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma min amalin ahabba ila Allah min ju'in wa 'atashin. Tidak ada amal yang terlebih kasih kepada Allah. Tidak ada amal yang disukai oleh Allah selain daripada belapar lawan dahaga haus. Jadi Tuhan itu suka dengan orang yang menahan makan. Tuhan suka menahan minum. Jangan gancang. Di antaranya ulama-ulama mengatakan bahwasanya jangan sampai kena makan tuh melewati daripada semut 3/4 liter. Bila sehari tuh lebih pada 3/4 liter, itu ngarannya membantas. Kada makan lagi, membantas. Parut kita ini sepertiganya sagan minum, sepertiganya sagan makan, sepertiganya sagan hinak napas. Nah amun diisi nang napas tadi full lawan makanan lawan minuman, iya mangga ada kau behina. Maka apalagi awak lamak pulang babeca aja kada muat. Ayo pengoler sembahyang jadinya apa berdiri berokok beitidal tu mangga. Allahu Akbar dakup sujud tak bangkit daripada sujud, ya Allah sawat separuh Fatihah sudah imam hanyarnya kau berdiri. Kababaratan awak kalala makan melampaui batas. Ya Allah, nyalamak tuh rasanya ada ukurannya. Ya Allah, bila tinggi 150 berarti ukuran awak barat tuh 50 aja. Itu tuh rasanya tahu bukan kedokteran nih tahu tuh. Bilanya misalnya tingginya 2 meter. Nah berarti 100 kilo tuh awak. Nah bilanya randahnya hanyar umpamanya 70 nih. Nah 70 cm dah. Nah apa yang dipotong ini tidak? Ini kadamadai awak 120, barat awak 90. Iya nang lalu batis sakit menyandang awak tadi pang kababaratan. Nabi lagi bersabda, afdalukum ilallahi atwalukum ju'an wa tafakkura wa abghadukum ilallah kullu akulin wa na'umin wa syarubin.
yang terlebih abdol di antara kamu orang nang harap dan hebat, yaitu orang yang banyak lapar dan banyak menggunakan utak mengingat Allah, tafakkur nya anu sinkron. Bila orang telah anu kada gancang makan, utaknya tuh kawa mengingatkan Tuhan, tapi bilanya makannya gancang, utaknya tuh heng. Tetapi kawanya mengingatkan Tuhan. Dan yang terlebih benci kepada Allah di antara kamu itu yaitu orang yang banyak makan dan banyak tidur dan banyak minum. Dunianya aja tuh lamun banyak makan berapa ongkos sehari, banyak minum berapa berledeng, itu dunianya aja. Guring seharian, ya nang lalu bangkak awak menggelembong, betul malam guring pulang, siang guring pulang, malam guring pulang, pengguringan. Di kendaraan guring, pengguringan, iya kan? Mungkin paling ini anak beramal nang la ilaha illallah. Nah, pengguringan itu anak beramal. Jauh lalu tafakkur, paling 2 menit. Wah, hebat panajurang ini kasih garakan ibadat tafakkur, ujar nang melihat. Katahun nang titikan ulang banyak umum menangis sah pulang dia tafakkur mengingat dosa saku sidin nijar katahun liur nang titik. Kenapanya nang tafakkur mendangor iya mengaruh. Nah jadi lalu bubuhan pesantren biasanya matur makanan santri-santrinya kada gancang. Ya kan? Jadi bubuhan pesantren biasanya ada tukang kelola makanan. Jadi duit di tangan ini dibawa ke pasar, menukar baras baakat. Karena cager dimakan-makan ka orang nang menuntut ilmu. Nukar iwak baakat. Karena cager dimakan-makan pang ka orang nang menuntut ilmu nih. Apa mun kada baakat kena ada sah jual belinya, lalu dimakan-makan ke orang nang menuntut ilmu, iya nang lalu kasihan si santrinya itu katapi pahapalan kada mau alim, kenapa inya makanannya kada berhasil. Nah jadi harus alim nang batu tukar nih, harus bisa imbahnya itu pang diatur, jangan gancang makanan si santri ini tuh tadi ada kegampangan sampai orang bahar itu puasa berbuka sebiji pisang, besahur sebiji pisang. Apabila menahan makan, mengurangi makan tunggal gamatan jakanya asal 50 suap kurangi jadi 49. Yalah kurangi pulang jadi 48, begamat mengurangi sampai kepada batas akhir yaitu harus makan juga ada pang kada makan, mun kada makan lalu kena raom anak ke majelis raom ketujuh kuburan kada melihat. Nah orang yang mengurangi makan, orang yang mengurangi minum, ya kan, nang dimakannya juga halal, itu meninggalkan adat namanya. Jadi adat makan banyak, adat minum banyak. Orang yang meninggalkan adat dan hal biasa akan diberi nang luar biasa. Napa nang luar biasa? Kasab. Kawa melihat orang nang di mana aja kelihatannya. Apa amalan diantaranya? Ngurangi makan, ngurangi minum. Nah jadi kita ini dunia
boleh jadi pengikuti, cuma jangan sampai kita ini kalampauan batas, terlampaui batas. Suahlah kita mengganang, coba pikirkan, ya kalau orang tuh kada makan kada minum, seorang alhamdulillah makan aja minum aja, pagi makan, tengah hari makan, sore makan, orang pang ada nang sekali sehari makan. Kasihan guru-guru nih nang melajari Al-Quran, mengaji misalnya atau apa, datang orang miskin ke rumah, guru akun kapian melajari anak ulun mengaji, akun benar, tapi ulun kada beri duit, kada papa di sini. Kenapa jadi kada papa? Jersidin dah nak merasakan laparnya orang tujuh. Artinya mengaji nih, belajar, lalu nang melajari, kada mikir akan duit, pokoknya lajari dulu, tangkar di baru orang lapar lah, lapar nih nang melajari, nang dilajari pang sama lapar, ada jakawan. Ini kada kasihan, nang belajar dipintai duit, nang melajari kanyang. Ini makam kasihan, dipintai. Coba sama-sama aja kita kanyang sama nyaman kanyang, lapar sama tiada lapar. Nah jadi hebat juga lah. Jadi bila orang tolah laparnya ada, nya kayak itu aja, tapi jangan terlalu lapar. Bila terlalu pulang ngaran jen terlalu, ikam naik pohon nyor terlalu, ada bagus terlalu. Artinya liwat ya kipai. Jadi bila makan pina rasa kanyang sudah stop aja lagi. Bila pina nang lapar makan ha pulang. Lapar betagih nih. Bila hendak kanyang stop aja. Bila minum jangan berdiri, apalagi buka. Insya Allah kada suah garing seumur hidup kecuali mati. Ada kita neng ini, danu kawan juga jadi alasan. Makan sudah datang kawan menawari, menghormati kawannya. Kenapa menghormati kawan? Seorang juga ya hendak. Seorang menghendak pada jenang menghormati kawan kan. Kan jadi halal jangan banyak. Halal jangan banyak. Masalah jika ditanya orang akan dikau apa qadar makan yang dipuji oleh syarak dan apa qadar makan yang dicela oleh syarak itu, maka jawab olehmu bahwa qadar makan yang dipuji oleh syarak itu 3 derajat. Ini nang bagus nang dipuji. Pertama derajat siddiqin, yaitu yang terlebih tinggi, yaitu napa bahwa menyampaikan mereka itu atas memakan sakadar yang menguatakan atas ibadat kepada Allah juga. Nah ini bubuhan nang jagau-jagau. Inya kada mau makan kecuali laraum. Selama kau wajib beribadat kada makan. Selama kau wajib berzikir kada mau makannya. Nah, itu. Nah kita kada duduk di sini nih ada. Ini tinggi bener nih. Pengoler juga. 2, bahwa makan pada sehari semalam itu setengah mut. Setengah mut. Jadi 3/4 liter bagi 2. Itu setengah mut ngarannya. Semut itu 3/4 liter. Saliter kurang saparapat. Nah, menhendak bebungulan begini kata paham nih memahan semut. Salitar tuh bagi 4 itu nah, ambil 3 tinggal sebuting terus semut karena nang 3 nih tuh semut. Nah semut kala bagi 2 pulang, nah itu makanan orang nang derajat kedua. Semalam sehari setengah mut, yakni setengah daripada 1/4 gantang fitrah. Nah iyalah, iya tadi. Demikianlah yang diadatkan oleh Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Nah ini amalan dan makanan Sayyidina Umar.
Padahal Sidin Amirul Mukminin, pejabat seorang raja, makannya kayak apa? Setengah mut sehari semalam. Setengah mut aja. Dah hai Sidin. Ya nama antar baras ke orang kampung. Sidin dah. Ada orang mengawai, wahai Amirul Mukminin, kadusa pian nama angkat baras nenek ulun nya nama angkat. Nyawa hakun majelis Sidin menanggung akan dosa unda. Ini tugas unda mangkat baras ke situ. Nyawa mak minta supaya nyawa nang mangkat, tapi unda betakun nyawa hakun lah menyandang akan dosa unda. Kok dah hakun nih bebuannya? Angka itu pian neatar sana. Sayyidina Umar kada dikenal orang nggak tahu siapa Sayyidina Umar, tapi dikenal namanya di mana-mana. Muhasidin tuh dah tahu orang berapa di bawah pohon bebantal lawan tangan, baju biasa lalu santai beristirahat. Datang Raja Persia mencari nama negara Sayyidina Umar yang bunyi terkenal nih seorang Amirul Mukminin. Betakon jadi Sidin ya unda. Nah, ini orang santai aja kan. Namanya terkenal sampai ke Persia sana, tapi orangnya orang nggak tahu. Salimah betakon tedundum lawan Sidin. Karena bilanya malam mongot. Apa yuk Sidin nang balum unda gawi lon rakyat unda. Kan berpikir kada kau guring dan kada kekaruan guring nang unda gawi lagi lawan rakyat unda ni nang apa? Tugas dan kewajiban unda karena unda kena ditakuni Tuhan, ulik kena. Han. Itu nang jadi pejabat. Berpikir ya lah. Ini jak abubuhan nang mau urus jalanan nih. Berpikir mah jalanan di mana lagi nang pina belubak-lubak nih. Siap malam mikirakan nang itu aja jadi sampai jalanan tuh kada belubak-lubak lagi, tinggal nang berjalan tuh lubak-lubak nang berjalan. Ujur aja jalan kada beluang tapi luang nang berjalan pulang. Paham lah? Jadi kampung tuh menuju langgar titian miring, pikirakan berapa ikong dah tuan guru nang takipai kada dipikirakan. Nani tanggung jawab seberatan orang Islam kena ditakuni Tuhan. Cariakan pulinnya nukar, cariakan papannya supaya orang berjalan ke langgar nih nyaman. Nah memikirakan neng itu nah tugas dan kewajiban orang Islam. Amun nang setetayuhnya ya Allah sampai kataraan ayam dibuka pak imaman. Jadi bilang Allahu Akbar di imam melarak bulu ayam nang maharam. Allahu Akbar. Cari aja seduniaan ada langgar nang kayak itu. Iya. Gimana? Kada berhasil langgar begandang lawa. Ayo, buan pengurus, pikirakan. Nang langgar gendang lawa tuh sarang kabibitak tuh. Oma bilang hapus. Ditakuni kenapa jadi begendang lawa? Mengingat Rasulullah aja. Artinya gendang lawa nih. Burung dara di atas. Nunggen mengatakan Rasulullah pangoner. Sudahnya nang Pak Imaman sejadahnya tuh belubak. Ada lagi berbulu, habis sudah diganti pang sejadah tuh umat paling gancang 200.000 sejadah. Ya Allah, mengganti ini itu ngalilah sampai bila orang sujud siup. Ini dipikirakan. Itu Sayyidina Umar Amirul Mukminin. Oleh karena itu kita nang halus-halus ini aja dulu na jabatan mikirakan mongot. Tanggung jawab kada kegampangan mbah sedapat mungkin jaka langgar tuh bersih. Jadi orang duduk di langgar tuh masya Allah ini tahi cacak babur. Orang sebelum sapui dulu sebiji tahi cacak seikung bidadari
mau 100 tahi cacak 100 bidadari. Kada kegampangan bila tahi cacak kata lo lamak sedikit, lamak kira-kira bidadarinya. Barasihi, nah kada kegampangan. Antashara baitiya lat-taifin wal-akifin war-ruk'is sujud. Nabi Ibrahim, Nabi Ismail disuruh oleh Allah barasihi Masjidil Haram. Sagan orang apa? Sembahyang. Sagan orang tawaf. Sagan orang beribadat. Nah, nah itu tadi. Sayyidina Umar makan separapat mut, setengah mut. Dan beberapa jamaah lagi daripada sahabat radhiyallahu anhu. Karena makanan mereka itu pada tiap-tiap 7 hari itu sama dengan 1 gantang fitrah. 3 liter setengah lah kurang lebih anggap seminggu. Jadi mun selitar berapa paling larang baras ini berapa? Selitar 12 itu berapa? 12 lah, anggap 13 kali 3 kali 3 berapa? Nah 39.000 ya kah? Ya kah? Nah seminggu 50.000 barasnya aja sampai cuma 39 sampai 40 juga lagi. Nah nukar iwak, nah 50.000 tahan seminggu. Lalu tuntutan hidup kada banyak di dasar. Bila bola rumah harus bekulkas, bila bekulkas batipi, bila batipi berkipas angin, nukar kipas otomatis dia dulu. Pokoknya bila guring mati. Nah, bilanya guring mati, ada berpikiran. Duitnya dada, bayar listriknya larang. Lalu kita nang ada nih jadi syukuri dulu. Jangan mahayal nang kada kawa. Kada kawan nukar kendaraan, nukar sapida, orang rajia pian lulus. Sapida. Ayo. Assalamualaikum tolong polisinya. Apa simnya sepeda? Kada kawan nukar sepeda berjalan, orang bahari-bahari pang 2 pal. Kemana aja? Ke sana. Pada siapa? Pada Marina. Berapa tikungan? 2 tikungan 3 pal. 2 tikungan jajar. Berjalan maka naik gunung. Kita nang ini berbuat ke motor, turun ke motor, iya nang lalu tuh penyakit menyeraput. Ada berjalan lalu orang bahari berjalan, ke Belitung berjalan, ke Pasar Lama Belatang, duitnya juga ada dajar. Ada duit dan tapi ini sambil olahraga karena babica. Orang bahari itu apa ada. Pokoknya bila duit ada itu jangan dipalar. Jangan duitnya 1 juta, pengantenannya di gedung mewah. Panganten nyaman nang kuitannya besamut utak. Ika mun bisi duit 1 juta hendak nikah, benikahan aja aduh sahabat pangantenan. Kiau saksi dari 100. Mengkadaan itu 50. Nah, saksi berdua 50 100, penghulu 100. Nah 200 ya. Makanannya pundut nasi. Nah, yang penting kan akad nikah. Saksi berdua wali sekong nang menikahkan pengantin ya udah bampat aja nang menikahkan nang kawin saksi berdua 4 pundut nasi paling larang berapa ya anggap aja 20.000 kali 4 80 nukar 5 sangui pengulu bulik. Ada kita ini kadang-kadang kayak ini kurang lihati duit sebelum begawi. Jangan begawi kada mikirakan duit lalu tuntutan lebih gonol pasak daripada beton. Kegonol pasak kita nang menyudik jadi duit labihan tadi sagan menyumbang duit seorang kena ke di akhirat. Nah sagan ini, sagan itu ini kita juga. Orang bahari mana ada lampu? Adalah. Oh, lampu ada bak adab. Mana ada lampu? Paling pelita. Sebelum pelita lilin.
lilin tiap kali oleh orang dibuat dalam apa belek sadingkis jadinya guguran banyu itu karena habis. Kenapa inya mbahnya sudah jadi banyu mati lilinnya karing pulang itu orang bahari makalan itu asal balam puja nah mana bini mana mintuha mbah tuh lalu berlistrik mesin juga wah ini pulang PLN kan kita nih patuh nyaman Rombah hari mana aja bapak jah lampu abang cari lilin tang kacak tuang cucul lawan nano ketesan jenah laki lain lihati dulu betali kah ada lah kapananya aja mirip kurang dilihat dulu jenang laki mennya betali lilin mun kada betali ampun dah boleh ada hancap mah pajang nampul mencari ya kalilin har asa iya sako langsung menyucup bungol jenang laki bepitih dulu nih nak parai sabulan kita tak patuh sudah berkendaraan patuh ini ngaran dunia ini kayak tuang patuh berkendaraan koler tuh berjalan patuh orang bahari pangbah makan masak nasi buatin apa banyu teh campur udak terus mana beiwak jadi napa sup buatan teh buat ke dalam piring udak bila anak masin uyahe bila anak manis gulai anak padas perawiti tapi repot habis Sayyidina wa Habibina Muhammad bin Abdullah kekasih hati kita berapa hari Sidin hanya mengucuk kurma ditanya kepada istri beliau adakah makanan hari ini kedada ya Rasulullah hari ini aku puasa Allah tidak pernah mengeluhkan masalah makanan tidak pernah makan kakada karena yang dijulungi bini itulah umpamanya jangan waluh hantup Sidin jangan sop hantup Sidin pokok apa aja menu julungi Sidin waluh aja terus dimakan Sidin juga itu Rasulullah mengucup kurma sebiji julung lon bini begilir sebiji kurma dikucup sudah asal ada manis itu mengurangi juga rasa lapar nang menyebabkan tenaga hilang dengan sebab manis masuk maka tenaga pulih kembali kucup kurma aja kita ya Allah nasi ada iwa ada itu di pengadilan kenapa jadi bercerai gara-gara ekonomi nang mana makan sudah minum sudah yaitu hendak kayak orang memangnya sekarang belum jadi orang orang hutan ada nang makan sehari sekali mana aja untung juga Rasulullah tuh beberapa hari kurma jadi kucuk ikam aja nang ulah situ suasana bahagia bila dua laki bini kawa nukar baras kawa makan sekali aja sehari kiau bini bimbay makan berganti suap sepiring yang ngangayang jadi jenang bini bilang yang ngangayang berani ini kada ngomong jemerista masin nasi banyu mata titikan kenapa beriristaan kena hendak goreng yang dosa apa yo kita nijar begawi kada tapi berhasil kada tahu jua aja nang bini dosa aku kah dosa ikap kenapa ulun dibuat-buat ya nang bini bakal lahir orang bila sudah kawa makan sehari udah syukur aja terus udah doakan mulun syukur aja makan setengah piring syukur
Makan sepiring syukur, makan 2 piring syukur, makan 3 piring syukur. Ngaran tuh syukur beduhulu kan di mapa kada makan syukur. Kenapa? Lapar tuh kada pernah menyiksa. Di dalam kitab Fadilatul Ju', fadilat lapar, kada ada fadilat kanyang. Cari aja di kitab tasawuf adalah fadilat kanyang kada ada. Nang ada fadilat lapar. Buka aja kitab Ihya tolah cari fadilatul kanyang kada ada. Nang ada fadilatul lapar. Fadilat lapar rajin beribadat. Oh, datang di mana aja? Rajin beribadat. Nah, karena nafsu itu jadi pengoler beribadat, karena inya kuat dan gagah melawan kita, dan kawa inya mengalahkan kita. Inya jadi kuat dan gagah karena dimakani dan diminumi. Lalu inya harap, inya kita hendak sembahyang dosa inya. Inya apa kita hendak beribadat dosa inya karena inya dimakani, diminumi. Manakala inya dilapari, inya tunduk lawan kita. Dan apabila hati kita hendak sembahyang, insya Allah kabul. Kenapa? Nafsunya. Karena kalau bau ucap napa-napa lagi, lacok sudah. Itu sejarah awal bulan puasa. Nafsu diulah Tuhan, jar Tuhan, man ana man anti. Nyawa siapa, unda siapa. Apa jar nafsu? Ana-ana ente-ente. Nyawa-nyawa, unda-unda. Bungol pun aja Tuhan nenek. Nakal. Culup Tuhan ke api, culup Tuhan, dihukumakan Tuhan supaya jarak, sampai nakal bangkit, takuni Tuhan pulang, siapa nyawa, siapa unda, apa jawaban nafsu, ente-ente anak-anak. Bahadap ke Tuhan, membelakanginya, melulu benar. Berapa hukuman supaya jarak, tetap kada jarak, pang dilapari Tuhan. Akhirnya lacok. Ada bisik kekuatan. Siapa nyawa, siapa unda? Lalu ujar nafsu, ulun hamba tian Tuhan ulun. Hanyar sadar. Nyembah lacok hanyar sadar. Men masih gagah aja lagi itu pang. Koyok, harap, sombong, agak. Ini masih kuat. Coba mun sudah lacok. Lama, lalu lagi inggih pun. Nggih pun. Nah, itu kenapa lapar jadi rajin beribadah. Itu nang jadi logika berlawanan. Mola lapar rajin beribadah. Oh, ternyata lapar itu nafsu. Pada kalau bukutik lagi. Kan jadi orang nang kedua tadi seperti Sayyidina Umar. Kemudian yang ketiga bahwa ia makan pada sehari semalam itu 1 mut, yakni 1/4 gantang fitrah. Dan memakan yang lebih daripada ini yaitu keluar daripada orang yang menjalani akan jalan kepada Allah lagi dicela oleh syarak. Nah ini nang macam-macam kena. Apabila lebih pada semut sehari itu nang kena lalu korupsi timbul di awak kurang toh. Ini hendak lebih. Sudah lebih berdahulu. Apa aja nang lebih gugur? Kemos aja nang selamat. Tuh kemos kita gugur. Nyot ya buka lewat kelenya kemos kau batret atau kemos. Udahan. Ayo pejabat tuh korupsi. Kenapa? Inya hendak labih. Padahal labih aja sudah. Bisi mobil 2 buah. Ya, isi kendaraan 2 buah. Apalagi dicari? Rumah ada gonol. Hendak jual berduit asal M jadi 2, 2 jadi 3, 3 jadi 4, 4 jadi 5. Batu bisi kawan pulang. Kawan tadi 7M, seorang harus 8M cari pulang. Kayak pacara, pokoknya halal haram, pokok darau, pokoknya usaha akan terus. Itu pang sudah. Amun kawa menahani jar nafsu lagi no cerita lagi dak cerita ingin lalaki itu kawa beindah disuruh nafsu mun nggih pun lacoknya pang kita sekali-sekali pang beindah sekali-sekali beindah bulan Ramadan aja makan di nafsu no
Udah puasa. Makan itu nanti di Jamban. Kedatangan tahunya. Udah. Mall namanya. Dilawan ini lelaki. Ini nang harap. Malawani nafsu kawabi indah. Bulan Ramadan aja dulu tak bisa. Ini awak aja sterek. Wah, angkat besi. 500 kilogram. Puasa lacuk. Kalah lawan nafsu. Ikam bisi duit seberapa? Hendak nukar kendaraan. Mun duitnya belum ada. Jar kita lawan nafsu. Kada. Kena aja dulu nafsu. Wah, ada apa-apa juga banyak jalan menuju jalan untuk nukar kendaraan tuh ada kredit. Kada. Ndak kredit gaji. Ndak tapi ada. Jaka gaji ada juga yang ditetapalakan ke kredit situ. Ini kada ada. Nggak nabung aja dulu. Bahja nafsu, hutang ke lain. Hutang. Karena nyaman aja bayarannya. Bilanya ada bayari, bila kada ada berelaan. Ngomong aja kita. Kada nafsu. Mengatakan indah lawan nafsu, ini tujuan hidup. Ini yang dimaksud jihadun nafsu. Kita hari-hari diuyuhkan nafsu. Apakah hendaknya? Inggih pun. Ada rumah 3 buah, ulah lagi rumah. Sagan apa? Ulah benar dicariakan pulang duitnya. Bepanas, berhujan. Nukar motor sudah 5 buah, nukar lagi jadi 6 buah. Jar nafsu, inggih pun. Cari pulang duit. Beuyuh, bepanas, berhujan, halal, haram, dapat duit, tukar pulang motor. Ranailah kehendaknya. Kita sudah dijajaknya, makinnya jajaknya terus. Kita sudah dijajaknya, jajaknya terus. Babila kita puas, selama kita kada merdeka, bahagia kada dapat. Dusta orang sugih yang masih dibudaki nafsu, bahagia. Kenapa? Budak nafsu, suruhan nafsu. Hakon jadi nanuman ini sebutin ngajikam berapa ada duit itu neng kempalar sudah bila kawan nukar rokok 2 bilah nitu aja adalah orang berjual rokok 2 bilah. Nah 2 duit ke 2 bilah lah, 2 duit lah, ntar 2 bilah aja. Nah bila mati buat pulang dalam kantong asal marah rasa aja duitnya dada. Ini rokok 2, 3, 4 dimuntung. Mengharap rokok duit magajihan kada semai kada memadai. Iya koyo HP pulang yang paling larang menggunakan yang kada bisa. Apa pikirannya jangan bebungulan orang nang biar murah asal bisa memberi supan. SMS minta picikan kawan tulisannya kada bagus ya. Baik nang sedang-sedang aja. Iya kan? Anlah na anuman nih. Ini nang sekolah SMP, SMA, nang sesadang aja. Kalau apa juga anu ketinggalan zaman guru zaman itu dasar ditinggal. Bujuran tak? Ya dihina orang ya. Karena apa orang menghina daripada seorang sombong. Oh yo, berpaksaan pulang. Kuitan maka membeca. Betagih napa? Yang paling larang HP uhin napa? Itu nang ditukar. Ya Allah. Bila kada pian bae ulun sampai sekolah ulun cucul rumah. Bungulan. Sekolah sampai rumah dicucul buring di mana? Gengsi lawan kawan. Kada perlu gengsi. Pokoknya kita syukuri barian abah. Abah saya itu memberi. Ya sudah. Kesian sidin bepanas berhujan nukarakan itu harga paling larang sudah nang dijulung sidin naon kita. Itu kasih sayang sidin sudah. Syukuri belajarnya lagi halus jadi jar nafsu. Nyawan nang ini diululukannya. Tak apa-apa. Itu jar nyawa suai. Lagi tuh ada berhutang. Enggak. Enggak ada. Nah, kita bini kayak 7 bulan. Nah, takkan nabi ini nang mengabulakan terus lawan nafsu kitanya nang pening. Nah, mau ngut di bawah pohon jambu nah. Ada kekaruan lagi. Assalamualaikum orang. Jangan. Heng itu sudah. Orang disahut salam orang. Nah, itu aja tah. Hidup ini satu aja.
bilanya mampu gawi, bila kada mampu nafsu hendak indah karena tulak kapal 18 sama pengajian malam Ahad nih. Jadi nafsu tulak ada kawan bawai ada gratis ada. Coba lawan, mun kita ada melawan jajaknya terus oleh nafsu, jajaknya terus. Itulah kapal 18 sampai di Muhara. Berapa? 50.000. Kalau sampai subuh berapa? 75. Kalau 2 hari 2 malam memang 2 kali lipat. Kalau seminggu Pak 7 kali lipat. Kalau sebulan Pak nyawa ini takun kapan? Jar biniannya nih. Unda ini jelelakiannya hendak ajar nafsu unda. Assalamualaikum. Buliknya. Uma nafsu bongo aja nafsu. Unda kira jadi sudah tadi. Inya ajar nafsu bawanya dulu kapal 18 itu ditawarnya ini itu ini. Buliknya mbah tuh uma ajar nafsu bangsat. Menang inya. Nafsu terus nang majar inya pulang inya majar nafsu. Kenapa gerang? Menangis nafsu dapatnya. Nih nang bedagang nih, hutang sana hutang sini, membayar riba bila anak pang sekolah guru bayaran larang. Nah yaitu dunia mengikat kita. Gawian berjualan, hasil sedikit, tuntutan sekolah nyeraput, kada disekolahkan bungol, sekolah duitnya dada, utang sana utang sini, utang 50 juta bayar bebunga, usahakan berjualan wadai, berjualan ini, bulan pertama bayar, bulan kedua bayar, bulan keempat kilam-kilaman. Karena apa? Wadai ketapi payu lagi. Akhirnya hari-hari bangkrut, utang bebunga, bangkrut jualan anak sekolah. Akhirnya utang pulang ke sana, utang ke sana ke situ kemari. Allahu Akbar. Kita kada kawa beindah lawan dunia, lebih lagi kada kawa beindah lawan nafsu. Ayo, sekolah awalnya kita beindah bayarannya berapa? Paksa cari akan, paksa ada. Ada sekolah anak bongol. Lebih dari itu pulang pun kada tuntung sekolah kada ada kenanya bagawi. Maka napainya lihat dunia mengecam hati orang beriman. Dijajaknya. Jadi kepada orang-orang Islam, artinya ditolongi ya dunia pendidikan ini najang tapi bina belarang-larang bayarannya. Kasihan umat Islam. Ini hendak sekolah tapi jangan disiksa-siksa. Seminggu berganti buku. Seminggu berganti buku. Nang abahnya jual beca, ya tuh kada kau nukar buku, apalagi membeca. Bahari kelas 1, tuntung kelas 1, ading masuk kelas 1, kakak kelas 2, kawa ading memakai buku kakak. Kada nukar-nukar rabit bukunya. Tulisannya ini Budi. Kada ada baga ganti. Woi ini ganti pulang, ganti pulang. Duit aja nang dipikirkan. Babila mikirkan orang alim, pintar, akhirnya apa aja bila bagawi pasti duit ujung-ujungnya maaf bila ulun kasar bepender unda harus balas dendam. Kenapa? Ya karena memang diawali duit, pas dapat gawian unda harus balas dendam. Kada ada lagi nang ikhlasnya kayak apa sih? Allahu Akbar. Aja nih tahun baru tadi melihat orang nukar baju seragam, ya Allah, melihat majahati duitnya ada kada orang nenek. Allah, buku lain pulang, sepatu lain pulang. Berdiam ya lagi kan.
Ya Allah, tinggal berdoa mudahan jahati urang nengini sabar hidup kada disekolahkan anak bungol, disekolahkan duitnya mana? Iam tuh jar hidup kada sekolah bang, kada dapat titel jadi kada dapat gawian. Itulah dunia mengikat kita. Allahu Akbar. Ulun mendoakan aja mudahan seberataan nang fakir nang miskin nih sabar. Jangan berhutang-hutang, pintar ya habis anak minta aja. Bilanya rokok kada ada minta, jangan berhutang. Bila orang kada memberi berani kucup diri jina. Itu aja. Rokoknya ada. Jangan diri kawan nang dikucup. Mati dulu nah. Tahan lagi jinya. Berapa ikong sudah ayam jadi korban? Ala larangan. Nah jadi lebih pada semut tuh gencang makan ngarannya. Dan memakan yang lebih daripada ini yaitu keluar daripada orang yang menjalani akan jalan kepada Allah lagi dicela oleh agama. Jadi mudah-mudahan kita berataan kawa lihati duit seitu kemampuan. Dan nang labihan perhatikan orang nang kurang. Kita satu, kita satu, kita kada dua, kita satu. Bahwasanya apabila ada orang miskin bantu lawan duit. Mudahkan urusannya. Allah menghormati orang miskin. Allah menyayangi orang miskin. Kenapa kita menghina orang miskin? Nabi berdoa, ya Allah, hidupkan ulun jadi orang miskin aja. Mati pun dalam keadaan miskin. Kenapa? Hidup dalam keadaan sugih banyak tugas. Mati dalam sugih pulang tertinggal menyeraput tang mawaris nyaman seorang dihisap. Dan kumpulkan ya Allah ulun dengan orang-orang miskin. Rasulullah yang minta. Oleh karena itu orang-orang saleh asbaha ganiyan wa amsa faqiran. Pagi mereka banyak duit, sore sudah habis duit dibagi-bagi. Kada hendak banyak duit tuh, apa jual banyak duit kada nyaman guring bisa. Ikam mau jual banyak di rumah tuh duit di mana ikam guring? Nah, jadi ini cara hiduplah, jadi makan silahkan, minum silahkan, tapi seberapa kalah. Lihat di duit, gaji ikam 700 sebulan. Nah misalnya berapa nih bagi 30 berarti 70 bagi 3 2 sisa 10 bagi 3 pulang dapat 3 berarti 23 oleh berapa tak 23.000 lah 2.300 kan 2.300 leh. Nah 2.300 itu makan apa sehari? Itu aja palar. 2.300 itu makan apa? Gelepung. Misalnya cari nang kawa dimakan. Rana cari pulang gawian munnya ada muka ada rana. Nang penting syukur. Mudahan. Kita ini sudah dikejam oleh dunia. Dunia kejam lawan kita. Nafsu kejam lawan kita. Dunia menjajak lawan kita, nafsu menjajak lawan kita. Lawan dunia kita kada kopi indah. Sampai-sampai bilanya hendak gawian harus sekolah supaya dapat apa? Titel. Karena bila kada sekolah kada dapat titel. Bilanya dapat titel baru dapat kerjaan. Orang yang kada dapat kerjaan, orang yang kada dapat titel kada dapat kerjaan. Dunia kejam mendidik kita, menjajak lawan kita. Akhirnya sampai ada fatwa, bapak menyekolahkan anak ke pesantren, makan apa inya, minum apa inya kena. Karena apa? Lorongan kerja ada di ijazah, sedangkan pesantren kededa ijazah.
Dunia menjajak, kada kau pindah. Akhirnya kebijakan pesantren timbul. Mau kada mau harus sedikit menuruti. Ada masuk di situ pelajaran paket. Supaya napa? Itulah hidup. Allahu Akbar. Dunia menjajak. Belum lagi nafsu. Kada kau pindah. Hendak ini, hendak itu. Nggih, hendak ini, nggih. Kapan kita berindah? Alhamdulillah ada bulan Ramadan. Imsak. Kawa kita berindah lawan nafsu. Itu pun sebulan. Habis sebulan, inggih pun pulang lawan nafsu. Alhamdulillah ada sebulan bulan Ramadan kawa berindah. Belum lagi azan kada minum. Belum lagi azan kada makan. Kenapa? Belum maghrib. Pang maghrib hanyar makan. Kawa berindah. Lebih dari itu, hajat kita selalu harus lawan nafsu. Nak nukar kendaraan, padahal duitnya dada. Hendak beracara, berramian, padahal kemampuan kada ada. Ya terus. Pelajaran bulan Ramadan kada ada lalu dikenang-kenang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kesian Rasulullah nang kesian. Rasulullah nang kesian. Kesian sih. Mengganang kelakuan umat-umat sih. Kesian sih. Itu al-faslu tsani fi syarahil kalam na tentang masalah makan. Jadi orang nang gancang makan kada baik hati. Maksudnya nang nyamannya kayak ini aja, kita orang awam nih makan aja, minum aja sesuai kemampuan. Jadi dia bagi bayar listrik, bayar ledeng, ini bilanya kada kau bayar ledeng jangan beledeng. Bila kada kau bayar listrik jangan belistrik. Kada kau bayar bertahan belajar jangan hidup. Maksudnya tuh sabar aja tuh. Kayak orang mati itu jangan sabar. Mengalihkan orang kada, menyusahkan orang kada. Itu aja hidup. Karena hidup menunggu mati. Bila kena mati hanya merdeka. Selamat kena dikubur. Pahadangan 80 tahun hidup kada makan kada minum kayak orang. Daripada makan minum kayak orang betul neraka nang menyiksa. Kada. Nah mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Ikam melihat orang soleh pina nyaman. Mereka menyandang dengan sandangan yang luar biasa. Jika melihat orang saleh pina baik, pina bagus, orang melihat nang disandang bubuhannya itu kada ketulungan, mereka sabar dengan sandangan. Karena apa? Nafsu berkata, orang saleh berjauh nyawa dari ini karena ini sandangan, supaya jangan ada sandangan ampeh nyawa. Kadanya karena ini barian Tuhan ndak kada kau bina. Itulah orang saleh. Nyaman aja. Sidin tuh jar ini. Ujarikan nyaman. Jadi orang nang dinilai nyaman, kita kenapa kada melihat di awak kita nyaman? Ini pang manusia. Itu pang orang kota menilai orang desa nang nyaman. Orang desa menilai orang kota nang nyaman. Padahal si kota si desa sama-sama bersyukur nyaman berdua. Bujuran. Ulun menilai pian nyaman. Ulun kada melihat di awak ulun ada nyaman. Pian menilai ulun nyaman, di awak pian ada nyaman, artinya sama-sama bersyukur ketamu tuh nyaman. Nyamannya sidin jangan makan 3 hari sekali, udah makan sekali sehari aja. Syukur sekali juga makan biar aja daripada kasih makanan. Udah seminggu sekali hanya makan ya, karena pegeram. Ada baras, kada ada iwak, kada dapat untung juga ada makan tupang lete. 2 bulan dah kasih makanan. Syukur terus. Lihati nyaman di awak kita, jangan pernah melihati aja orang nyaman, orang aja nang dilihat nyaman, seorang gak sakit aja. Gila pang melihat nyaman di awak. Awak kemudian aja penggaringan, awak orang sehatan bertahan, mudahan matian orang bertahan iri. Doakan orang nang kada-kada. Garing hanya 3 hari, sehat pang lawas sudah bertahun-tahun. Banyak aja nang disyukuri. Mudah-mudahan. Jadi bilanya kada bebaras, ada aja nikmat nang disyukuri. Syukuri aja, habis. Tanah aja, kio bini sayang sini, napa? Baik kita berpalukan. Lapar aja nang bini. Kada apa-apa lapar. Mudahan kada terasa lapar. Daripada kita mau ngut-ngut kada kakaruan, baik bola anak. Bungol aja nang bini, kita aja kada kau makan bola anak pulang lah. Kalau wajar ujar orang bahari, anak tuh pembuka rezeki. Kalau barakat anak kah rezeki lancar. Tujar pian bungol aja. Bini wani nyambat laki bungol, katulahan. Bini wani menendang laki sampai laki terjerungkup.
tular sian laki di Johong Sumbalit naik ke sini gindola jam 8 lewat 20 menit. Nah sadang sudah Tasmiyah banyak aja Pang lagi tadi, jadi itu Pang, jadi silahkan aja tuh pokoknya anu ngaran aja jelas-jelas dah nulun tapi tapi jelas membaca tenang tapi begilir reja kasihan ini nama nangis dahuluakan tuh kasihan iya kayak apa kena kebijakannya nih yang penting pokoknya mereka berharap doa-doa pian itu Pang jadi datangan ke masjid Jami ini nang amin pian tuh nang diharap bubuhannya mudahan